Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki, hari ini kita mancing kemana, Ki? Di Pondok Kacang. Pondok Kacang, Pengarangan. Diajakin sama Marco Simic. Oke, kita menuju spot. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh kan kena, kena kan? Gede tuh lele tuh. Wede, mantap. Mantap. Kalau gue tarik pakai jarang kena. Menang gue ini batu nyangkut itu. Gue dapat berarti. Yuk. Yuk. Dah. Taruh kunci. Oke. Si. Uye gitu. Kita nunggu strike utama Uye. Dede, kamu yang ulang ya nih kayak. Satu. Gue nyari cacing gimana bu? Mancing gimana, Bang? Marco Simic di liaran nggak dapet, dia emosi dia. Langsung mau ngajakin di kolam. Dah. Training dulu. Mancing mania. Lama banget sih. Oh iya. Kan. Langsung cacing dulu. Lagi training. Biar siap pilihan. Orang iki mau mancing. Caplok. Mocel. Biasa tunjuknya. Nah, buka itunya. Lempar. Nah, udah kunci lagi, kunci. Kunci. Mana Ki? Ki. Mancing mana? Oh ye. Oh, caplok. Di bawah. Tuh, strike. Strike. Sini. Mancing mania. Oh ye. Oke. Mancing mania. Mantap. Strike. Strike yang kelima. Mancing mania. Oh yeah. Oke, kita akhir perburuan. Tadi mancing di liaran di daerah Kembang Larangan dekat rumah. Gimana hasilnya, Ki? Zong. Manzong. Ada yang dapat lele gede ya di sana ya? Dapet. Ada orang sana dapat lele gede sekitar 2 kiloan lah. Kita masih jong. Nah, kita coba lagi. Nah, ini dia pakai peranti ini nih. Besok gue pengen kasih dia pakai tagging aja. Lebih enak pakai tagging tadi sana. Pakai joran ini lemparnya dia kurang mantap, dia masih belajar. Pernah gue ajak kayak dulu nangis. Tempatnya panasan. Emang kenapa? Nangis kan? Oke. Makasih udah nonton video gua. Next kita akan cari tempat yang liar. Kita ajak sepupu gua. Umurnya berapa, Ki? 9. Kelas berapa? 3. Kelas 3. Oh, ya udah. Kapan-kapan kita mancing ya yang bener ya. Enggak di kolam. Tadi barusan di kolam dia. Ngilangin penasaran dia, dia pengen narik ikan pakai rilannya. Oke, makasih nonton video-video gua. Jangan lupa komennya, like-nya, share-nya juga boleh. Dan jangan lupa pencet belnya untuk notifikasi video-video gue selanjutnya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing mania, mancing dari Tangerang. Oh yeah. Yeah.